Ampielo dak basambel wak babuko hari kini go dek gara-gara bumbu jadi aje baboli di pasar kalamari. Kada pulo kita li. Mulo ko ado gulai kalamari balobi berapa sahit lah awak angen dulu. Lah sudah itu awak lanjut lah membasuh ayam nan lawak boli tako. Dek agak kan kalamari kan membuat ayam bumbu go untuk anak gadi. Pi di tengah jalan ala batuka pengen anak gadi go dak jadi makan ayam do kecen. Nan bumbu lah taboli ko daripada tabuang bumbu nan lah taboli go amang ko pakai hari kini kira dicolik bumbu dak basi agak lo banyak kuni idagi de urang ado. Lo dak angeh lo awak do kalau bumbu banyak kuni lah masuk ayam lah dikacau baru nampak kalau kuni ada banyak. Daripada patah lego de beko babuko awak buat sambal lain ko ado lado hijau ado lo ngenek lado merah ado lo ngenek tu wak obui dulu kan nampak do dak basi agak kuning dak si agak lo banyak kuni do. Tu dak lamo-lamo bagai lo mau bui lado do dah diangkat air langsung digiling jo tangan sekali. Apa dek bolang-bolang lado yo itu ado lado basuo dalam kulkas lainnya. Lah sudah manggil yang lado tu wak goreng lo tahu le aku ado basuo dalam kulkas tahu lo bilo ko lara. Wak goreng lo towong le ko kalau towong lo pasti ado stok otowi dalam kulkas ngo. Sobo kalau towong lo jalan alternatif kami kalau ketika ada ado sambal katowong lo lari. Lah masak lo towong kami tu wak goreng lo ayam na lawak ungkap tako untung-untung lai lo mak je gaso ayam go. Kok kadi kinyam dulu come lope puaso awak entah poder so ayam entah bakpo ko lara. Kuna namonyo ayam bumbu ko bumbu wak goreng juo lah untung-untung lai lo mak je gaso. Isa bola itu awak jorang lo kuali awak goreng lado dan lawak giliang tako. Lado go tako kan lah bawa bui dulu sebelum oro tu dak kalah mau bagai lo manggoreng do langsung je wak masukin towong jo tahu nan lah bagoreng tako digalimang langsung lo dimasukin ke dalam tompek nan barosi. Mancoli iko je asli ngiler gaso nak membuat balik de kalau lah sudah kada pua pasti kompor go balik leak minyak coli lah tua. Kalau kan membasuh kompor go paling male sejadi tapi alhamdulillahnya kini awak dapat sampel gratis gunonyo untuk membersihkan rumah. Nan paling oco awak gunon yo untuk membersihkan kompor iko. Empa murah karo jo awak tinggal semprot aja nye ke kompor atau dilap eko jo kain lap lah tangga minyak-minyak dan tober de no. Sabone video malap iko sagak panjang ada awak pacopek je lah. Malap kain ka kompor dak do ndak ka pandai gaso wak ada tu tiba-tiba lah berosi aja kompor awak lap sado date bawah luar dalam. Kalau mode iko kan lah sonang lo hati go nan sambal lah masak nan dapur lah berosi pulo. Iko lah penampakan menu babuko kami untuk beeko. Ado gulai kuning lobi kalamari lah bangen. Iko ayam goreng untung-untung lo mak ayam tu ado sambal towong goreng bakinco jo tahu. Sampai di siko aja video wak lu guys terima kasih yang lah nonton.